Ma bi xêr. Xeylê wext o, mi qe ju vîdeo nêviraşto. Ewro mirad kond ke hetê qirrê mi ra, hetê ma ra, lajê apê pîyê mi Şaîr Sey Xidir esto. Şîyo heqîya xo, ortê nûr û gul de bo. Şaîrê ma, şaîrê Qirnimî Sey Xidir, şaîro de xirt bî. Qesê xo zaf hewl ê. Yanî edebîyatê Kirmancîye ser o vatena xo hewl a. Daşê kilamê xo estê, vatê. Xêra Heqî ser mi ke reyna kitabê vet, ze tenê gurîyayîşê mi ser o esto. Wo kitabê xo de kî qalê apê xo Sey Xidir kono. Tenê weşîya dî ra, heyatê dî ra, kilamanê dî ra nusne ko sima wendaxanê xo de bare kono. Nika Sey Xidir siro ke kerdo ca, xo ser o jû kilame vata. Pîyê xo ke çey sera kerdo ca, xo ser o jû kilame vata, mi ke bese kerd tena aye sima rê von. Bira tevera yeno kewara mi va, bira tevera yeno sosina mi va. Vana lawo tu kota ra ma vîrî, çira ti nîna dewa ma. Mi va çênê we çutir bêrî dewa sima, ti bîya zalime nîna nêkuyna virana ma. Mi va çênê we çutir bêrî dewa sima, qeda ti bîya zalime nîna nêkuyna virana ma. Nê lawo mi xevera to gureta, ti vejîya çey sera. Heq bone lawo zerrê mi to rê vêsa. Mi va amnano waxtê cavîyayene nîyo, têrzan de wekînî sare da. Mi va qeda têra meke yê derdanê ma, ma rê kerda yê zalimê pîyê ma. Ewro di birayî pêsera kerdê ca, bira qomê ma heşîyo pê, Heq bo ma rê berva. Bira dismen pers kena ewro jabîyana ma di biraw rê bîyo sa. Şîyane dîyarê qatixê ma, qatixê ma bara weqîya. Doyê ma meske de Heq bo çetin sanîya. Reyna mi nîyada hawa bervena wa cênika çê ma. Vana vistewrê mi xo Heq ra kerdo, bara ma senik da ve ma. Mi va çênê ti meberve, vilê ma kena ra raşt, vera ma hezme bava. Heq bo mi ma xo nêdîya, no talîyê mi pers kena, hetê pîra zor nêgurîya. Na dîna bivêso dîna de warîya, bira wes ke amo na dîna rûyê mi zor tede nêhuya. Bira mi va ma o qomê ma rê sitarên bikero, vanê Xiziro ke bîyo meymanê kalikê wê ma. Bira mi va ma o qomê ma rê sitarên bikero, vanê Xiziro ke bîyo meymanê kalikê ma. Sayîro ke na kilame vata, Heq bo wa cuanike hewnê xo de dîya. Çênê hewn qesey kerdo, vanê Heq bo tîya. Vana lawo hewnê Wisif peyxamberî yo, ma tawa nêvanîme ti hewnê xo de xapîya. Şîyane lewê Wisif peyxamberî minete, mi va bê cemerdîye, ti mordemo de mi ra de verî cîya. Şîyane lewê Wisif peyxamberî minete, mi va bê cemerdîye, ti mordemo de mi ra de verî cîya. Qida mi qutîya xo gurete vete, cixara xo pişite. Mi qida wirze uza ra mi rê tenê wadir bîya. Nê lawo va ke wadirê to çin o, ti senê çêf çîya. Nê mi va qida qusirê mi de nîyamede, koyê Wesetan o, ewro di roja mîrata çaxmaxê mi xeleşîya. Nê lawo va ke wadirê to çin o, ma ti senê çêf çîya. Nê mi va qida qusirê mi de nîyamede, koyê Wesetan o, ewro di roja mîrata çaxmaxê mi xeleşîya. Va ke lawo layekê ke çûyê xo cêno yeno dewa xo Hesetu ra. Nê mi va qida derdê to çiwa wo, ma ti sewa na mi ra. Nê va ke lawo bê ma şime lewê mi de ronişe, ti zeke layeko de hedûra. Hama saro qesey keno vanê goyîlê to nîşito mi ra. Serva to bo lawo wezo to ve karo yê qesu ra. Jêde ke goyîlê to wez guratane, xo rê pîya bênme wa û bira. Çênê mi va wez qesê to qewul kerî, ma dîna de ke goyîlî zor kerd zalim, ti çutir vejîna binê guna mi ra. Nê va ke raştî kî mesela na goyîlî zor a, mi kî a serre hewn dî ke layikî hewn de lewê na serê suretanê mi ra. Nê va ke raştî kî mesela na goyîlî zor a, mi kî a serre hewn dî ke layikî hewn de lewê na serê suretanê mi ra.